ground o. Tini puila chini bubagrano hambai ma yapharo, chini Tipra Mothani chairman. Tei oro pandao phai manjak phaikha chini party Tipra Mothani president, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol. Tei oro chini borsia neta rok tongo. Tai chini TWF ni president jwk, tai TWF ni advisory chairperson, tei joto chini oro phai sok paikha chini TTAADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia, tei bo hambai ma rio chini LOP, Leader of Opposition, borom gwnang Animesh Debbarma, tei joto oro phai manjak phainai EMs, tei joto MLAs, tei joto MDCs, tei joto phai manjak phainai chini kwcham MDCs, kwcham MLA rok, tei joto phai manjak phainai chini YTF ni president, tei joto executive, TWF ni Central Committee members, executive, tei joto phai manjak phainai chini warriors rokno tini o dibor jorani jotono khulumung yapharwi kisisano kok sanai, 15 minutes time tongo yago. Amoni bagwi ang jotono hambai riliya, khoroksa khoroksa khe hambai rina thangkhe aro 10 minute thangwi painai. Bisi kok bo sai manglak, bua samani miyani simin. O akhlo assembly o chini LOP last ni dino taisa chirikhok di hinwi samani ang manliya hinma gosika. Bua samani bagwi. Tobo phano bithi chaya koi phaikha. Ano topic rwjakha chini role of youth in Tripura society. Youth rokni role chini Tiprasa rokni society o tamo wngna nang. Chwng ang phaidi borok bai se yapha khoromna le phai chini sikla rokni bagwi. Chwng sai mano, the youth is the backbone of the nation. The youth is the backbone of the nation. Sikla rok chini society ni backbone, chini dophani merudondo hwnjago. Tabuk sudu merudondo simi wngliya, chini CM samani muitu mano. Lama phunuknai wngwibo chwng ma bacha sinai. Because tamni bagwi hwnkha hwnkhe o siklarokni mind bwkha wngkha fresh tongo. O siklarokni nasikmung wngkha suja kepleng. Tini chini dophao bo haino o siklarokni nasikmung belai kepleng khe himnani dorkar. Chini o somajo tini je jagao chwng buibe satok pitok khaijak tongthano, o siklarok chini bwskangni ostro, chini bwskangni weapons khe chwng ma bachanai. Obo chini society ni tini responsibility nana nangnai chini siklarok. Tongma hai khe Greater Tipraland chobao chwng joto ongkhai ma phainai. Obo se tini chwng sana naimani, obo tini ang sana naimani khe. Baksa baksa khe sudu siklarok chini sawani sajak wng tongmani he deba. O to siklani phataro kwbangma borok tongo. Chwng jotoni chini bwkhao sikla hinma uansuknai hai se. Sikla mean sudu chwla simi ya, bwrwi bo tong hai se, sikli bo tong. Youth, youth hwnkha hwnkhe chwng chwla bai bwrwi bai no hwnjago. Chwng o youth omoni nasikmungno chwng kunino chwng tola twlangwi thang manglak. Norok saimano Tripura ni laibuma bo o youth chwng taihino chini ani swkang sai thanai sai kwlangkha chini ata member je Tripura Upojati Jubo Somiti hwnjago. Tripura Upojati Jubo Somiti, TUJS, bini andolon bai khe chwng ADC o chwng ADC mankha.